Amang'ana emepira Nanyentete ngachaka rangi yanga, lakini naende nache bono mwa gekogera nkogenda omopira, omokoyia obogoria omopira indoo mpaka esaponsi ero, oturumbokane omopira gochia bwoye, bono gwakumia ng'a eikike bono. Mobe monyora discipline, tebe oto encourage twake omopira. Mobe motware etimu ende kera. Abange ochia kobakwanera, bagoteba, Omanyete, emepira twende toyabe ekero chisukuru chibungire, ekero abana barure chisukuru. Lakini tari morosie etimu, kera esublocation ekonya goaka nonya na abana ba esukuru ekero bataiyo. Na ekero abana ba esukuru bachire, onye nabarobwo tokobabekera egekombe kiabo, gekogera emiaka nero ase emepira. Na omopira noro esize, omwana abwenerete gochiesera na omonto omone abwenerete ki? Abwenerete gochiesera. Nabo togosugumana, emicheso eye egenderere ekiagera bono narora ng'a igo tokomigereria chisemba rioka, totiga nabatebia eye ne litmus paper, oche koraba test ng'a Ekero eki ki'omochimi Zaidi jana gekora amatuko aya, motware discipline, egere nonya omotienyi okare twabeka, omotienyi onane twabeka. Gose onye togotwara etimu ere continuous, tonyesaponse, nyerecheste erigi nero yandire bono. Omopira tori ng'a oyo nere kwambi ya Steve, oyo noyo ochande, oyo noyo ki, omopira na omopira, naye tokogokonya emburugu etalent eri Nyasaye akoete. Ninche motagete ndete emepira, ekiagera nimbaekerete ng'a naatete omopira oyomo oyomo, yogochakera mazoezi. Tobare kobanga nainwe, emechando mbwate ase chiuniform nokorenda. Ekero omopira ogochaka buna ekombe giatano, omanyete ng'a kebwate emilioni, omonto nakorengereria ng'a ndarosie etimu, emilioni ekero abanto kumi na sita, milioni tegocha rahisi igo. Rigia abanto abakong'u, nonya next year onye tore moyo, totokorosia chitimu nonya ninye chioka chi'egwa, chikorepresent ibere. Chitimu echio tochibekere nonya toriki nonya uniform chibegete chikorasia aro okwo bagati iga aria, chibesa chitigare aa.